la fin, tu es là de ce monde ancien. Bergère, ô tour Eiffel, le troupeau des pombelles ce matin. Tu en as assez de vivre dans l'antiquité grecque et romaine. Ici même, les automobiles ont l'air d'être anciennes. La religion seule est restée toute neuve. La religion est restée simple comme les hangars de Port Aviation. Seul, en Europe, tu n'es pas antique, ô christianisme. L'Européen le plus moderne, c'est vous, pape Pie X. Et toi, que les fenêtres observent, la honte te retient d'entrer dans une église et de t'y confesser ce matin. Tu lis les prospectus, les catalogues, les affiches qui chantent tout haut. Voilà la poésie. Ce matin, et pour la prose, il y a les journaux, il y a les livraisons à 25 centimes pleines d'aventures policières. Portraits des grands hommes, et 1000 titres divers. J'ai vu ce matin une jolie rue, dont j'ai oublié le nom. Neuve et propre du soleil, elle était le clairon, les directeurs, les ouvriers, et les belles sténodactylographes. Du lundi matin au samedi soir, 4 fois par jour y passent. Le matin, par 3 fois, la sirène y gémit. Une cloche, rageuse, y aboie vers midi les inscriptions des enseignes et des murailles, les plaques, les avis, à la façon des perroquets criaillent. J'aime la grâce de cette rue industrielle, située à Paris entre la rue Aumont-Thiéville et l'avenue des Ternes. Voilà la jeune rue, et tu n'es encore qu'un petit enfant. Ta mère ne t'habille que de bleu et de blanc. Tu es très pieux, et avec le plus ancien de tes camarades, René Dalise, vous n'aimez rien tant que les pompes de l'église. Il est 9 heures, le gaz est baissé, tout bleu, vous sortez du dortoir en cachette, vous priez toute la nuit dans la chapelle du collège, tandis qu'éternelle et adorable profondeur améthyste tourne à jamais la flamboyante gloire du Christ. C'est le beau lys que tous nous cultivons, c'est la torche aux cheveux roux qui n'éteint pas le vent. C'est le fils pâle et vermeil de la douloureuse mère, c'est l'arbre, toujours touffu, de toutes les prières, c'est la double potence de l'honneur et de l'éternité, c'est l'étoile à 6 branches. C'est Dieu qui meurt le vendredi et ressuscite le dimanche. C'est le Christ qui monte au ciel mieux que les aviateurs. Il détient le record du monde pour la hauteur. Pupille, Christ de l'œil, 20e pupille des siècles, il sait y faire. Et changer en oiseau ce siècle comme Jésus monte dans l'air. Les diables dans les abîmes lèvent la tête pour le regarder. Ils disent qu'il imite Simon mage en Judée. Ils crient « S'il sait voler, qu'on l'appelle voleur !» Les anges voltigent autour du joli voltigeur. Icare, Enoch, Élie, Apollonius de Tyane flottent autour du premier aéroplane. Ils s'écartent parfois pour laisser passer ceux que transporte la Sainte Eucharistie. Ces prêtres qui montent éternellement, élevant l'hostie, l'avion se pose enfin, sans refermer les ailes. Le ciel s'emplit alors de millions d'hirondelles. À tire-d'aile viennent les corbeaux, les faucons, les hiboux. D'Afrique arrivent les ibis, les flamands, les marabouts. L'oiseau roc, célébré par les conteurs et les poètes, plane, tenant dans les serres le crâne d'Adam la première tête. L'aigle fond de l'horizon en poussant un grand cri, et d'Amérique vient le petit colibri. De Chine sont venus les pies longs et souples qui n'ont qu'une seule aile et qui volent par couple. Puis voici la colombe, esprit immaculé, qu'escorte l'oiseau lyre et le paon ocellé, le phénix, ce bûcher qui soi-même s'engendre. Un instant voile tout de son ardente cendre. Les sirènes, laissant les périlleux détroits, arrivent en chantant bellement, toutes trois, et tout, aigle, phénix et pillis de la Chine, fraternisent avec la volante machine. Maintenant, tu marches dans Paris tout seul, parmi la foule. Des troupeaux d'autobus mugissant près de toi roulent. L'angoisse de l'amour te serre le gosier, comme si tu ne devais jamais plus être aimé. Si tu vivais dans l'ancien temps, tu entrerais dans un monastère. Vous avez honte quand vous vous surprenez à dire une prière, tu te moques de toi. Et comme le feu de l'enfer, ton rire pétille. Les étincelles de ton rire dorent le fond de ta vie. C'est un tableau pendu dans un sombre musée, et quelquefois tu vas le regarder de près. Aujourd'hui, tu marches dans Paris. Les femmes sont ensanglantées. C'était, et je voudrais ne pas m'en souvenir, c'était au déclin de la beauté. Entourée de flammes ferventes, Notre-Dame m'a regardé à Chartres. Le sang de votre Sacré-Cœur m'a inondé à Montmartre. Je suis malade d'ouïr les paroles bienheureuses. L'amour dont je souffre est une maladie honteuse. Et l'image qui te possède te fait survivre dans l'insomnie et dans l'angoisse. C'est toujours près de toi cette image qui passe.
Maintenant, tu es au bord de la Méditerranée, sous les citronniers qui sont en fleurs toute l'année. Avec tes amis, tu te promènes en barque. L'un est nissard. Il y a un mentonasque et deux turbiasques. Nous regardons avec effroi les poulpes des profondeurs et parmi les algues nagent les poissons, image du Sauveur. Tu es dans le jardin d'une auberge aux environs de Prague. Tu te sens tout heureux, une rose est sur la table et tu observes, au lieu d'écrire ton conte en prose, la cétoine qui dort dans le cœur de la rose. Épouvanté, tu te vois dessiner dans les agates de Saint-Vite. Tu étais triste à mourir le jour où tu t'y vis. Tu ressembles au Lazare affolé par le jour, les aiguilles de l'horloge du quartier juif vont à rebours et tu recules aussi dans ta vie lentement, en montant au Ratchin et le soir en écoutant dans les tavernes chanter des chansons tchèques. Te voici à Marseille, au milieu des pastèques, te voici à Coblence, à l'hôtel du Géant, te voici à Rome assis sous un efflier du Japon, te voici à Amsterdam avec une jeune fille que tu trouves belle et qui est laide. Elle doit se marier avec un étudiant de Leyde. On y joue des chambres en latin, cubicula locanda. Je m'en souviens, j'y ai passé 3 jours. Et autant à Gouda. Tu es à Paris chez le juge d'instruction comme un criminel, on te met en état d'arrestation. Tu as fait de douloureux et de joyeux voyages. Avant de t'apercevoir du mensonge et de l'âge, tu as souffert de l'amour à 20 et à 30 ans. J'ai vécu comme un fou et j'ai perdu mon temps. Tu n'oses plus regarder tes mains. Et à tout moment, je voudrais sangloter. Sur toi, celle que j'aime, sur tout ce qui t'a épouvanté. Tu regardes les yeux pleins de larmes, ces pauvres émigrants. Ils croient en Dieu, ils prient les femmes, allaitent des enfants. Ils emplissent de leur odeur le hall de la gare Saint-Lazare. Ils ont foi dans leur étoile comme les rois mages. Ils espèrent gagner de l'argent dans l'Argentine et revenir dans leur pays après avoir fait fortune. Une famille transporte un édredon rouge, comme vous transportez votre cœur. Cet édredon et nos rêves sont aussi irréels. Quelques-uns de ces émigrants restent ici et se logent rue des Rosiers ou rue des Écouffes, dans des bouges. Je les ai vus souvent le soir. Ils prennent l'air dans la rue et se déplacent rarement comme les pièces aux échecs. Il y a surtout des juifs. Leurs femmes portent perruques. Elles restent assises, exsangues, au fond des boutiques. Tu es debout, devant le zinc d'un bar crapuleux. Tu prends un café à 2 sous parmi les malheureux. Tu es la nuit, dans un grand restaurant. Ces femmes ne sont pas méchantes, elles ont des soucis cependant. Toutes, même la plus laide, a fait souffrir son amant. Elle est la fille d'un sergent de ville de Jersey. Ses mains que je n'avais pas vues sont dures et gercées. J'ai une pitié immense pour les coutures de son ventre. J'humilie maintenant à une pauvre fille au rire horrible ma bouche. Tu es seul, le matin va venir. Les laitiers font teinter leurs bidons dans les rues. La nuit s'éloigne ainsi qu'une belle métive. C'est Ferdine la fausse ou Léa l'attentive, et tu bois cet alcool brûlant comme ta vie que tu bois comme une eau de vie. Tu marches vers Auteuil, tu veux aller chez toi à pied, dormir parmi tes fétiches d'Océanie ou de Guinée. Ils sont des Christ d'une autre forme et d'une autre croyance. Ce sont les Christ inférieurs des obscures espérances. Adieu, adieu, soleil coup coupé.